מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה דף ד' עמוד א'. לאמיר נעמען דף ג' עמוד ב', די ערשטע ברייטע שורה. ואמר רבי יהושע בן לוי, אונז האבן שוין געהאט איין מימרא פון רבי יהושע בן לוי, די גמרא גייט צו ברענגען נאך זיבן מימרות פון רבי יהושע בן לוי. זאגט די גמרא אזוי, רבי יהושע בן לוי האט אונז געזאגט, כרך שישב, א שטאט וואס איז געווארן א שטאט דורך דעם וואס האט זיך אויפגעבויט הייזער דארטן, ולבסוף הוקף, און צום סוף האט מען עס ארומגענומען מיט א וואנט. אויף דעם זאלסטו וויסן, נידון ככפר. די שאלה איז יעצט ווי קוק איך אן די הייזער דארטן? רש"י זאגט אונז, האט גארנישט מיט מגילה, גארנישט מיט פורים איינגעלייגט. די שאלה איז דא געווען, ווען איך קויף א הויז אין א שטאט, ווענדט זיך אייביג, איז דאס א שטאט וואס איז מוקף חומה, צו נישט מוקף חומה. ווי די פסוק זאגט אונז, א שטאט וואס איז מוקף חומה, קען א מענטש עס אויסלייזן, די מוכר וואס האט עס פארקויפט, די ערשטע יאר קען עס אויסלייזן, די מינוט וואס ער האט עס פארקויפט, האסטו איין יאר, די יאר איז אריבערגעגאנגען, דאס איז עס, דאס הויז באלאנגט עס צום לוקח, ס'איז זיין הויז, לעולם ועד, אפילו עס קומט א יובל, גארנישט טוישט זיך נישט, ס'גייט נישט צוריק צום באלעבאס. מה שאין כן אויב האסטו געקויפט א הויז אין א פלאץ וואס איז נישט מוקף חומה, א אפענע שטאט, אויף דעם זאגט מען די פסוק, דער מוכר, דער באלעבאס, ער קען עס צוריק נעמען ווען ער וויל, ביז יובל, און אויב ס'קומט יובל האסטו עס נישט צוריק גענומען, automatically ביי יובל גייט עס צוריק, און דער ערשטער באלעבאס, דאס גייט זיין הויז ווערן צוריק. און אויף דעם האב איך יעצט א שאלה, ווען איך קויף א הויז, איז דאס א הויז וואס איך האב יעצט געקויפט אין א שטאט וואס איז מוקף חומה, פאר דעם דער באלעבאס, דער מוכר, דער seller, ער קען עס נאר צוריק נעמען די ערשטע יאר, אדער ניין, ער קען עס צוריק נעמען ביז יובל, און אויף יובל קומט עס צוריק אויטאמאטיש אויב ער האט עס נישט צוריק גענומען. ווייל דאס איז אפענע שטאט. און אויף דעם זאגט רבי יהושע בן לוי זאלסטו וויסן, ווען איך האב א שטאט, וואס ערשט זענען געווען די הייזער און שפעטער זענען ערשט געקומען די ווענט, דאס הייסט נישט קיין מוקף חומה, דאס הייסט א הויז אין א אפענע שטאט, און פאר דעם זאלסטו וויסן די הלכה איז, דער seller, דער באלעבאס, דער ארגינעלער באלעבאס, קען עס צוריק נעמען פון דיך ווען ער וויל ביז יובל, האט עס נישט צוריק גענומען, אויטאמאטיש אויף יובל גייט עס צוריק צום באלעבאס. מאי טעמא? וואס איז טאקע די סיבה אזוי? און אויף דעם זאגט ער דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ואיש כי ימכור בית מושב עיר חומה. זעה איך דא פונעם פסוק ווען אין פסוק זאגט ער אונז ואיש כי ימכור א מענטש וואס גייט פארקויפן בית מושב עיר חומה. מושב מיט א פתח מיינט צו זאגן ס'איז מושב פון. אזוי ווי זקן, זקן ביתו, זקן, זקן איז א עלטערע, ווען איך לייג א פתח אונטער דעם, איך מאך זקן, מיינט דאס א עלטערע פון עפעס, מוז איך צולייגן זקן ביתו. איז דא אויכעט בית מושב, דאס הייסט ס'איז א סמיכות, די נעקסטע ווארט איז נאר explanation וואס דער מושב איז. און פאר דעם זאגט מען די פסוק, ס'מוז זיין א מושב, ס'מוז זיין א הויז וואס איז אין א עיר חומה. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ס'מוז זיין שהוקף, ולבסוף ישב, ערשט מוז עס זיין אין א שטאט, ערשט מוז עס זיין א פלאץ וואס מ'האט ארומגענומען מיט א חומה, און ערשט שפעטער האט מען אויפגעבויט די הייזער, און נישט פארקערט ולא שישב ולבסוף הוקף. און נישט פארקערט, אז די שטאט איז געווען א שטאט, הייזער זענען שוין געווען דא, און שפעטער האט מען מחליט געווען ווייסטו וואס, לאמיר דא מאכן א גוטע וואנט ארום דעם. און דאס זאגט אונז די גמרא און ווי רש"י לערנט עס פשוט פשט, האט גארנישט מיט מגילה איינגעלייגט, גארנישט מיט פורים איינגעלייגט, נאר די שאלה איז די הויז וואס איך קויף דא, קוק איך דאס אן א הויז אין א פארמאכטע פלאץ, אדער ניין קוק איך דאס אן אין א הויז וואס איז אין א אפען פלאץ. תוס' קריגט זיך אויף דעם, און תוס' זאגט אויב אזוי א מינוט, ווי קומט עס דא אריין בכלל? וואס איז די גאנצע connection צו אונז? און נאך עטליכע אנדערע קשיות וואס ער פרעגט אויף רש"י, און פאר דעם זאגט תוס' ניין, דא רעדט מען ווייטער די שאלה איז, דעם סארט פלאץ, איז דאס מוקף חומה, אדער דאס נישט מוקף חומה? קוק איך ווען איז די וואנט געבויט געווארן? איז דאס ערשט געווען א שטאט און שפעטער האט מען געלייגט א וואנט? אדער ניין ערשט געווען די וואנט און שפעטער האט מען געמאכט א הויז? אייסטו פרעגן ווייסטו וואס? פיין, איך הער די צוויי צדדים נו. עס למעשה, איך קום דא צו א פלאץ, איך ווייס די וואנט איז גאר אלט, אבער איך האב נישט קיין מושג, איז ערשט געבויט געווארן די וואנט און שפעטער די שטאט, אדער ערשט די שטאט און שפעטער די וואנט, ווי זאל איך דאס וויסן? און אויף דעם זאגן שוין די ראשונים דאס איז קלאר, די נארמאלע וועג פון בויען איז געווען, ערשט האט מען געמאכט א וואנט און שפעטער האט מען געמאכט די הייזער. דאס הייסט דו דארפסט נישט גיין חושד זיין, אפשר האט מען דא ערשט געמאכט די הייזער און שפעטער די וואנט. מען נעמט אן, די וואנט איז דא געווען ערשט, שפעטער האט מען געמאכט די הייזער. און פון דעם פון דעם דארפסטו בכלל נישט מורא האבן. און נאך מער זאגט ער, ווען מען רעדט פון ארץ ישראל בכלל, איז נאך מער ווי דאס. ווייל די, אונז זאגן מיר דאך אייביג איך דארף האבן ערשט די וואנט, שפעטער וואוינען. זאגן זיי אז די מינוט וואס איך האב דא געוואוינט, אבער ווער האט דא געוואוינט בשעת, דאס הייסט אידן זענען אריינגעקומען אין ארץ ישראל, די וואנט איז שוין געשטאנען, הייזער זענען שוין געשטאנען. און אפילו וועסטו זאגן אין ארץ ישראל אז די הייזער זענען ערשט געבויט געווארן און שפעטער האט מען ארומגענומען מיט א וואנט. למעשה די גוים וואס האבן געוואוינט דארטן, דאס הייסט נישט געוואוינט. די כנענים וואס זענען געווען דארטן, זייער ישוב דאס איז גארנישט. און פאר דעם קוק איך עס אן כאילו עס איז געווען ליידיג, עס איז געווען הייזער, עס איז געווען א וואנט, אבער עס איז געווען ליידיג, קיינער האט נישט געוואוינט דארטן. און פאר דעם קומט אויס, יעצט ווען די אידן זענען אריינגעקומען, איז פשט אז עס איז געווען א וואנט, און יעצט גייט מען דא וואוינען, יעצט בויט מען דא, יעצט מאכט מען דא די הייזער, ווייל יעצט ערשט ווען די איד קומט דא וואוינען, דאס הייסט געוואוינט. און אויב אזוי קומט דאך אויס אז ארץ ישראל אוודאי און אוודאי איז ערשט געווען די חומה, און שפעטער האט מען געמאכט די הייזער. זאגט די גמרא נאך א דין, ואמר רבי יהושע בן לוי, נאך א מימרא פון רבי יהושע בן לוי, כרך שאין בו עשרה בטלנין, נידון ככפר. אין אמאליגע צייטן האט מען געמאכט זיכער אז יעדע יעדע שטאט, יעדע גרויסע שטאט, האט געמאכט זיכער אז ס'איז דא אייביג א מנין מענטשן וואס לערנען אין בית מדרש, זענען דארטן גרייט פאר מנין. דאס הייסט די שטאט האט זיי אויסגעצאלט, זיי האבן נישט געהאט קיין ארבעט, דאס איז געווען זייער מלאכה, דאס איז געווען זייער דזשאב צו זיצן אין בית מדרש, לערנען אין בית מדרש, בית מדרש זאל זיין דארטן, א מנין זאל זיין דארטן א גאנצע צייט. און אויף דעם זאגט רבי יהושע בן לוי זאלסט וויסן, א כרך שאין בו עשרה בטלנין, נידון ככפר, אז דו האסט נישט די basic, דעמאלטס ביסטו א דערפל. און פאר דעם, וואס גייט מיך אן ביסט א שטאט ביסט א דערפל? תירוץ איז זייער פשוט, אונז האבן דאך שוין געזאגט, א דערפל קען גיין ליינען די יום הכניסה, י א, י ב, י ג, און אויב אזוי דארף איך וויסן ווי קוק איך דיך אן. און פאר דעם זאגט רבי יהושע בן לוי א מורא'דיגע חידוש, קען זיין א ריזיגע שטאט, אבער אויב פעלט דיך די basics פון א זאך וואס מאכט א שטאט, זאלסטו וויסן הייסטו ווי א כפר, און פאר דעם קענסטו גיין ליינען י א, י ב, י ג. און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואס איז די גרויסע חידוש? תנינא, אונז האבן עס געלערנט אין די משנה, און די קומענדיגע משנה גייט עס זאגן, דף ה' עמוד א', איזו עיר גדולה, וואס מיינט א גרויסע שטאט? כל שיש בה עשרה בטלנים, אז ס'איז דא דארטן עשרה בטלנים, און פחות מכאן, אויב ס'איז נישט דא דאס, הרי זה כפר ווערט עס אנגערופן ווי א דערפל. און וואס קומט רבי יהושע בן לוי דא צולייגן? דאס איז א משנה. דארף שוין רבי יהושע בן לוי זאל מען זאגן זאכן וואס שטייען אין די משנה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, כרך איצטריך ליה. איז דא עיר גדולה, פון דעם רעדט די משנה, דא רעד איך פון כרך, נאך א גרעסערע זאך, ממש א ריזיגע שטאט. און דא ליגט דא דער חידוש, כרך איצטריך ליה, אף על גב דמיקלעי עולמא עלמא, כאטש וואס מענטשן קומען דארטן פון די גאנצע וועלט, דאס הייסט מענטשן, ס'איז א טוריסט פלאץ, מענטשן קומען זיך דארטן, מענטשן דרייען זיך דארטן, ס'איז אייביג דא פרעמדע מענטשן וואס קומען אין די שטאט. און אויב אזוי, די פרעמדע מענטשן זענען דאך אויף holiday, זיי קומען נישט ארבעטן אין די שטאט, זענען דאך אויף אין די פרעמד יעצט, וואס טוען זיי מיט די איבריגע צייט? מען קומט אין בית מדרש. דאס הייסט בית מדרש איז אייביג פול, מענטשן קומען, מענטשן דרייען זיך, פאר מנין איז אייביג דא דארטן, צום דאווענען איז דא, מענטשן לערנען. so די גרויסע שטאט וואלט איך אפשר געמיינט, ער מוז נישט האבן געצאלטע מענטשן, ער מוז נישט האבן געצאלטע members וואס זענען דארטן א גאנצע צייט. דאס אליינס אז ס'איז דא טרעפיק ווייל מענטשן קומען דאס איז מיר גענוג. און אויף דעם זאגט רבי שמעון לוי זאלסטו וויסן ניין. איך מוז האבן באשטימטע מענטשן, ווייל אמאל מאכט זיך יא מענטשן, אמאל מאכט זיך נישט tourists דארטן, און פאר דעם זיך פארלאזן אויף דעם, דאס איז מיר נישט גענוג גוט. און דאס איז די חידוש וואס איך וויל דא צולייגן. וואלסט געמיינט, פארלאז דיך אויף די מענטשן וואס קומען זיך און דרייען זיך. אויף דעם זאגט ער ניין, היות עטליכע מאל מאכט זיך אז ס'איז נישט דא, הייסט עס נישט קיין כרך גדול, הייסט עס נישט קיין שטאט, עס הייסט ווייטער א כפר, עס הייסט א דערפל, ביז דו האסט געצאלטע מענטשן וואס זיי זיצן און לערנען דארטן און זענען דארטן ווען מען דארף זיי האבן. אמר רבי יהושע בן לוי, נאך א דין פון רבי יהושע בן לוי, כרך שחרב ולבסוף ישב, נידון ככרך. א כרך וואס איז געווען חרוב געווארן, און צום סוף האט מען עס צוריק אויפגעבויט, הייסט עס ווייטער אזוי ווי א כרך, און ער גייט נישט מקדים זיין, ער גייט נישט ליינען די מגילה י א י ב י ג. עס איז לכאו' זייער נישט קלאר וואס מען זאגט דא. און אויף דעם פרעגט די גמרא איינמאל, לאמיר דא צונעמען די ווערטער, לאמיר דא פונקטליך פארשטיין פון וואס רעדסטו, מאי חרב? זאגט ער אזוי, אילימא חרבו חומותיו, ווילסטו מיר זאגן אזוי, רבי יהושע בן לוי רעדט פון א שטאט שחרב, וואס איז חרוב געווארן? די ווענט זענען קאלע געווארן, ס'איז געווען מוקף חומה, ס'האט געהאט געהעריגע ווענט, אלעס איז געווען א געהעריגע מוקף חומה, ס'איז צוזאמגעפאלן, און יעצט האט מען עס צוריק אויפגעבויט, און אויף דעם פרעגט די גמרא, זאגסט מיט די צוריק אויפבויען, אה, דאס איז א גוטע שטאט, הייסט עס יעצט ווייטער מוקף חומה. און אויף דעם פרעגט די גמרא דאס קען דאך נישט זיין, ישב אין, לא ישב לא, איז דאך משמע פון דא פון רבי יהושע בן לוי, די ווענט זענען צוזאמגעפאלן, וויבאלד כ'האב עס צוריק אויפגעבויט, אה, יעצט הייסט ער ווייטער מוקף חומה, ווען נישט האסטו מיר אויפגעבויט, אה, בלייבט עס ווייטער אויס מוקף חומה, ווייל די וואנט איז דאך צוזאמגעפאלן, נאר יעצט האט עס צוריק אויפגעבויט, פיין, יעצט האסטו א מוקף חומה. און אויף דעם פרעגט די גמרא דאס איז נישט אמת, והתניא אונז האבן דאך געלערנט, רבי אליעזר ברבי יוסי אומר, אשר לו חומה, ווען מען קוקט אריין אין פסוק, זעט מען דארטן א קרי מיט א כתיב, אשר לו מיט א א', לו מיט א ו'. לערן איך דאך פון דעם, אף על פי שאין לו עכשיו, והיה לו קודם לכן. ווי לאנג אפילו ס'איז לוא מיט א אלף יעצט איז נישט דא, אבער ווי געוואלד ס'איז געווען לוא ס'איז געווען מיט א ו', דאס הייסט ס'האט אמאל געהאט א וואנט, איז מיר דאס גענוג. און אויב אזוי קען נישט רבי יהושע בן לוי קומען זאגן, וואס מיינט די מוקף חומה? אה ס'איז צוזאמגעפאלן מוזט עס האבן צוריק אויפגעבויט. ניין, אשר לו חומה מיינט צו זאגן, ס'איז געווען אמאל, דאס איז מיר גענוג. האסט אמאל געהאט א וואנט? פיין, דאס הייסט שוין מוקף חומה. אה יעצט שטייט עס נישט, יעצט זע איך עס נישט, מאכט נישט אויס. און פון דעם קען נישט זיין דאס איז געווען וואס רבי יהושע בן לוי האט געוואלט דא זאגן. און פון דעם זאגט די גמרא אלא מאי חרב שחרב מעשרה בטלנים. ניין ניין, ער וויל זאגן א צווייטע דין אינגאנצן. אוודאי ווען איך האב דא א וואנט געהאט, מוז די וואנט יעצט נישט שטיין, ס'איז צוזאמגעפאלן, פיין, מאכט נישט אויס. דאס איז א מוקף חומה'דיגע פלאץ. ער רעדט פון א גאנצע צווייטע זאך. ער רעדט פון א פלאץ וואס איז א נארמאלע שטאט. די שטאט נישט מוקף חומה, א נארמאלע שטאט. און עס האבן דאך געזאגט וואס מיינט א גרויסע שטאט? ס'איז דא עשרה בטלנים. און אויף דעם זאגט רבי יהושע בן לוי, אין א פאל וואס דו האסט געהאט עשרה בטלנים, יעצט איז עפעס קאליע געווארן ס'איז מער נישט דא קיין עשרה בטלנים, און יעצט האסטו צוריק אריינגעברענגט עשרה בטלנים, ווי קוק איך אן די שטאט? קוק איך דאס אן ווי א גרויסע שטאט זיי ליינען נאר י"ד, אדער קוק איך דאס אן ווי א כפר, זיי קענען ליינען י"א י"ב י"ג? און אויף דעם זאגט רבי יהושע בן לוי, די פאקט אז דו האסט געהאט צייטן וואס ס'איז נישט געווען קיין עשרה בטלנים, דאס מאכט עס נישט אויס גרויסע שטאט. דאס הייסט איך דארף נישט מורא האבן אה זעהסט דאך אמאל שוין געווען און יעצט איז קאליע געווארן ס'איז נישט דא קיין מנין דארטן, דאס מיינט אה דאס בלייבט א דערפל פאר אייביג. אויף דעם זאגט ער ניין. אוודאי ווען איך האב נישט קיין מנין, איך האב נישט די עשרה בטלנים, אוודאי ווערט עס צוריק צו א כפר, ווערט עס צו א דערפל, קענסטו גיין לייענען י"א י"ב י"ג. מה שאין כן אויב יעצט לייגסטו צוריק עשרה בטלנים, אוודאי זאלסטו וויסן, האט עס ווייטער א דין יעצט פון א גרויסע שטאט, און פאר דעם די קריאה העט נאר זיין י"ד. ואמר רבי יהושע בן לוי, זאגט רבי יהושע בן לוי נאך א דין, לוד, ואונו, וגיא חרשים, דריי שטעט, לוד, אונו און גיא חרשים, מוקפות חומה מימות יהושע בן נון הוו. זאלסטו וויסן די שטעט זענען מוקפות חומה מימות יהושע בן נון. און ער וויל דא צולייגן א חידוש ווי מ'וועט זען ביים סוף פון די גמרא, לאמיר עס יעצט אויסשמועסן. מ'וועט זען דארט אין די ווענט, ווען מ'האט עס אנגעקוקט, האט מען געמיינט עס זענען נייע ווענט. ס'קען נישט זיין, די ווענט זעען נישט אויס אזוי אלט מימות יהושע בן נון. זעט אויס צו פריש, זעט אויס צו ניי. און אויב אזוי וועסטו מיינען, אה, דאס איז זיכער נישט מימות יהושע בן נון. און אויף דעם קומט ער מחדש זיין זאלסטו וויסן, לוד, אונו און גיא חרשים, אפילו ס'זעהט אויס ניי זאלסטו וויסן ניין דאס איז אן אלטע שטאט, דאס איז זייער אלט, ס'איז מיט צייטן פון ימות יהושע בן נון, און פאר דעם די קריאה העט זיין דארטן ט"ו. נאר פרעגט די גמרא, איין מינוט, והני יהושע בן נון? איז דאס טאקע יהושע וואס ער האט געבויט די חומה דארטן? והא אלפעל בן נון, דאס איז דאך געווען אלפעל ער האט עס געבויט, דכתיב, ובני אלפעל, עבר, ומשעם, ושמע, און הוא בנה את אונו ואת לוד ובנותיה. ער האט געבויט אונו מיט לוד. דאס הייסט אויף גיא חרשים, נו, קען איך דערהערן טאקע פיין, דאס איז מימות יהושע בן נון. אבער ניין, אונו מיט גיא, דאס זע איך דאך, אונו מיט לוד, דאס זע איך דאך אז איימיצן אנדערש האט עס געבויט, אלפעל האט עס געבויט, און מילא ווי קענסטו מיר זאגן מימות יהושע בן נון? וואס עפעס מימות יהושע בן נון? איך זע דא אלפעל ער האט עס געבויט. פרעגט די גמרא לטעמיך, איין מינוט. אה, זאגסט מיר א צווייטן האט עס געבויט, לאמיר דיר נאך מער פרעגן, אויב אזוי לאמיר דיר פרעגן אזוי, הא אסא בן נון. ס'איז געווען א אסא וואס איז געווען א קעניג פון יהודה, און מיר זעען פון די פסוקים אז ער גאר האט עס געבויט. פארוואס זאגט די גמרא אזוי? דכתיב אין פסוק שטייט ויבן ערי בצורות ביהודה, הגם ער איז געווען דער קעניג אויף יהודה, דאס הייסט ער איז געווען א מלך יהודה, איז ער אויך געווען קעניג אויף שבט בנימין, און פאר דעם ער האט געבויט, איז נישט נאר ביי זיך אליינס האט ער געבויט, אין די חלקה פון בנימין האט ער אויך געבויט. און די גמרא האט פארשטאנען, ווען ער האט געבויט, וואס האט ער געבויט? לוד, אונו, אפשר אפילו גיא חרשים. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, טאמער דו הייבסט יעצט אן צו טענה'ן דאס קומט נישט מימות יהושע בן נון, און דו וועסט מיר קומען זאגן אלפעל האט עס געמאכט, פרעג איך דיר נאך מער, אסא האט עס געמאכט, דער קעניג, א קעניג פון יהודה, אסא וואס ער האט באזיגט, נישט באזיגט, ער האט געקעניגט-רייך, זיין מלכות איז געווען אויף חלק בנימין אויכעט, זעה דאך פונעם פסוק ער האט עס געבויט, די גמרא האט פארשטאנען מיט א פשטות, דאס זענען די שטעט. און מילא זאגסט מימות יהושע בן נון, ווי קומט אריין די מימות יהושע בן נון? אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר רבי אלעזר, הני מוקפות חומה מימות יהושע בן נון הוו. זאלסטו וויסן די אמת איז, די חומות וואס זענען געווען דארטן, די ווענט זענען געווען אלעס מימות יהושע בן נון, נאר חרב, חרב בימי פילגש בגבעה. מיט די מעשה פון פילגש בגבעה, איז אלעס קאליע געווארן, איז אלעס חרוב געווארן, און פאר דעם די וואנט איז שוין מער נישט געווען דארטן. ואתא אלפעל בן נון, איז געקומען אלפעל און האט עס צוריק אויפגעבויט. הדר אינפל, איז עס נאכאמאל צוזאמגעפאלן, אתא אסא שבצינהו האט ער עס באפעסטיגט. און פאר דעם זאלסטו וויסן די וואנט איז א אלטע וואנט. און איך ווייס ווען דו קוקסט עס אן זעט עס אויס ווי א נייע וואנט. די סיבה איז טאקע וועגן דעם. ווייל ס'איז קאליע געווארן בימי פילגש בגבעה, ס'איז געווארן צוריק אויפגעבויט, ס'איז נאכאמאל קאליע געווארן, שפעטער האט מען עס צוריק אויפגעבויט. דייקא נמי אזוי ווי ס'שטייט טאקע אין פסוק דארטן ביי אסא, דכתיב, ויאמר ליהודה, נבנה את הערים האלה. דאס הייסט, לאמיר בויען די שטעט. דאס הייסט, זעה איך פון דא מכלל דערים הוו מעיקרא שמע מינה. דאס הייסט די שטעט זענען שוין געווען דארטן, פארדעם רופט עס אן אה, זאלסטו וויסן, את הערים האלה, די שטעט, זיי זענען שוין געווען דארטן. נאר וואס, ס'איז צוזאמגעפאלן, איז ער געקומען אסא, האט עס צוריק אויפגעבויט, האט עס מחזק געווען, און פארדעם זאלסטו וויסן הגם ס'זעט אויס ווי א נייע וואנט, ס'זעט נישט אויס אז ס'קומט פון די צייט מימות יהושע בן נון, אבער דאס איז געווען די מעשה און יעצט פארשטייסטו פארוואס, און דאס איז די חידוש טאקע, זאלסטו וויסן, זאגט רבי יהושע, זאגט די גמרא טאקע זאלסטו וויסן, דאס זאגט טאקע די גמרא, זאלסטו וויסן די וואנט, דו מיינסט נישט געווען מימות יהושע בן נון, זאלסטו וויסן, זאגט רבי יהושע בן לוי, דאס איז יא געווען מימות יהושע בן נון. זאגט די גמרא נאך א זאך, ואמר רבי יהושע בן לוי נאך א מימרא, נשים חייבות במקרא מגילה, פרויען, זאלסטו וויסן זענען אויך מחיוב צו גיין הערן די מגילה. וואלסט דאך געמיינט ס'איז א מצוות עשה שהזמן גרמא, פטור, פרויען? ניין, יעדע מצוות עשה שהזמן גרמא זענען זיי פטור. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט רבי יהושע בן לוי, זיי זענען יא מחיוב מיט מגילה, שאף הן היו באותו הנס, זיי זענען געווען א חלק פונעם נס, און פאר דעם איז עס שרייבט עס איבער, דאס הייסט אפילו נארמאל טאקע וואלט עס נישט געדארפט, נאר דא וויבאלד זיי זענען געווען א חלק פונעם נס, און דא די צוויי וועגן דאס אויסצוטייטשן, אדער זיי זענען אוודאי געראטעוועט געווארן, ווי שטייט דאך אין פסוק, ווי רש"י ברענגט דעם פסוק, אז די גזירה איז נישט נאר געווען אויף מענטשן, נאר טף ונשים אלעס יעדער איינער איז געווען א חלק פון די גזירה, אדער פארקערט אנדערע זאגן אז זיי זענען געווען א חלק פונעם נס, ס'הייסט די גאולה איז דאך געקומען דורך אסתר דורך א פרוי, און פאר דעם זאלסטו וויסן דא איז נישט דא דעם כלל פון מצות עשה שהזמן גרמא, נאר פארקערט זאלסטו וויסן נשים חייבות במקרא מגילה. ואמר רבי יהושע בן לוי, נאך א דין, פורים שחל להיות בשבת, פורים וואס געפאלט אויף שבת, האבן שוין געלערנט אין די משנה, אז ס'געפאלט אויף שבת, ווען גיי איך האבן מקרא מגילה, ווען גיי איך האבן די גרויסע פרסומי ניסא, אויף דאנערשטאג, צוזאמען מיט די כפרים. און אויף דעם זאגט די משנה, זאגט אויף דעם זאגט רבי יהושע בן לוי, זאלסטו וויסן אז פורים פאלט אויף שבת, פעלט יעצט אין פרסומי ניסא, די שבת וועט אויסזען ווי א נארמאלע שבת, פאר דעם זאלסטו וויסן די הלכה איז, שואלים ודורשים בעניינו של יום. דארף דער חכם אויפשטיין און דארף גיין דרש'נען בעניינו של יום. זאגט רש"י וואס מיינט בעניינו של יום? מבאר זיין די מגילה, מען דארף דא מאכן פרסומי ניסא, מען זאל נעמען די מגילה, פארציילן די מגילה, די טעמים, די מעשה, ארויסברענגען דעם גרויסן נס וואס איז געשען צו כלל ישראל. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. כ'פארשטיי נישט. מאי איריא פורים אפילו יום טוב נמי? די מצוה צו רעדן פונעם יום טוב, צום רעדן פון די זאך וואס געשעהט אויפן טאג, און די חכם זאל דאס פארלערנען און רעדן, דאס איז נישט קיין חידוש אויף פורים. אפילו אנדערע ימים טובים ווען עס איז נישטא קיין מצוה פון פרסומי ניסא איז אויך דא די זעלבע מצוה. תניא אזוי האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, משה תיקן להם לישראל שיהיו שואלין ודורשין בעניינו של יום, משה האט מתקן געווען פאר כלל ישראל אז מען זאל אדורכרעדן און דרש'נען בעניינו של יום די ענינים פונעם טאג, ווי למשל הלכות פסח בפסח, רעדן אויף פסח די ענינים פון פסח, יציאת מצרים, די גאנצע מעשה, ארויסברענגען די הלכות, הלכות עצרת בעצרת, אויף שבועות, ענינים פון שבועות, הלכות חג בחג, אויף סוכות, זאלסטו רעדן פון סוכות. און פאר דעם פרעג איך דיר רבי יהושע בן לוי, דו קומסט מיר דא זאגן כאילו א מורא'דיגע חידוש, ס'איז נישט דא קיין פרסומי ניסא, פיין זאל מען גיין רעדן פון דעם. דאס איז נישט קיין גארנישט מיט פרסומי ניסא, יעדע יום טוב, יעדע יום טוב איז דא א מצוה. די אנדערע שטעלן דאס צו מיט די שלושים יום קודם לחג, דאס הייסט דאך שוין דא די מצוה פון דרייסיג טעג פארדעם און אוודאי אויפן יום טוב אליינס איז זיכער דא א מצוה, איז האט עס גארנישט מיט פרסומי ניסא, נאר וואס דא א ענין און א מצוה צו רעדן פונעם יום טוב, וואס קומט רבי יהושע בן לוי דא מחדש זיין? און אויף דעם ענטפערט די גמרא פורים איצטריך ליה, ער וויל ארויסברענגען פורים ווייל דא דא איז עפעס א קנייטש אין דעם, ווייל מהו דתימא נגזר משום דרבה, קא משמע לן, כ'וואלט געמיינט אפשר דא איז א צייט צו זאגן, פורים איז דאך דא א פראבלעם. איך ליין נישט קיין מגילה פארוואס? פארוואס בכלל דארף איך עס אפשטופן? פארוואס קען איך בכלל נישט לייענען די מגילה אויף פורים? שמא יעבירנו, ער ווייסט נישט וויאזוי מען ליינט, גייט צו צום חכם לערנען, נעמט ער מיט זיין מגילה, טראגט אויפן גאס, איז ער עובר חילול שבת. פארדעם האט מען מתקן געווען מען גייט נישט ליינען מגילה. האב איך יעצט מורא, דער חכם שטעלט זיך אויף, און ער גייט דא דרש'נען, האב איך מורא ער גייט דא דערציילן די גאנצע מגילה, און מאכן א טעות, אה מ'קען שוין דערציילן די מגילה, מ'קען שוין רעדן און פארציילן און מסביר זיין, אה קען מען דאך שוין ליינען מגילה אויכעט, און אז איך ליין מגילה וועט איך צוקומען צו גיין טראגן. און פאר דעם זאלסטו וויסן, וויבאלד מען האט מורא געהאט פונעם פארציילן און ווערן ליינען, פאר דעם זאלסטו וויסן, וואלט איך געהאט א צד צו זאגן ניין, פורים איז אנדערש, איך ווייס יעדע יום טוב איז דא א חיוב אבער פורים איז אנדערש, ווייל מען וועט קומען ברענגען די מגילה. אנדערע ווילן לערנען אזוי, אדער אנדערע ווילן זאגן אז ניין מען וועט צוקומען צו גיין מאכן א קריאת המגילה. אויף דעם זאגסטו זאלסט וויסן קא משמע לן ניין, פון דעם האב איך נישט מורא. איי וועסטו פרעגן גזירה לגזירה? דאס איז א חלק געווען פון די גזירה. דאס הייסט די גמרא ענטפערט אייביג די זעלבע תירוץ אז ווען מ'האט געמאכט די גזירה פון דעמאלס איז דאס געווען אלעס א חלק פון דעם פארדעם דאס איז נישט קיין גזירה לגזירה. און פארדעם דאס איז די חידוש טאקע וואס רבי יהושע בן לוי ברענגט אויס איך האב נישט מורא און פארדעם זאלסטו וויסן מ'דארף ווייטער רעדן פון יום טוב. אמר רבי יהושע בן לוי, חייב אדם לקרות את המגילה בלילה, ולשנותה ביום. קריאת המגילה איז צוויי מאל, פורים ביינאכט אזוי ווי מיר מאכן, און נאכאמאל בייטאג אזוי ווי מיר מאכן. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק אין תהלים, די מזמור רעדט דארטן געזאגט געווארן אויף אסתר, אנדערע זאגן אז אסתר אליינס האט עס געזאגט, אלוקי אקרא יומם ולא תענה. רבונו של עולם איך האב דיך גערופן בייטאג, ולא תענה, איך האב נישט באקומען קיין ענטפער, ולילה ולא דומיה לי, ביינאכט, און איך בין נישט שטיל געווארן, דאס הייסט איך האב געבעטן, איך האב געבעטן, בייטאג, ביינאכט, ס'איז געווען אזא עת צרה, אזא פראבלעם דארטן פאר כלל ישראל, מען האט געבעטן בייטאג, ביינאכט, און אויב אזוי וויל מען מפרסם זיין דעם נס אויכעט, בייטאג און ביינאכט, דעמאלס זאלסטו ליינען די מגילה. האט די גמרא עס אבער פאלש פארשטאנען דא, זאגט די גמרא סבור מיניה, סבור מינה, די בני הישיבה האבן פארשטאנען למיקרייה בליליא, וואס ער מיינט דא צו זאגן איז, קריאת המגילה דארף זיין ביינאכט, ולמיתנא במתניתין דידה ביממא. און שפעטער, ער האט געזאגט לשנותה, לשנותה וואלט געקענט מיינען מען זאל עס לערנען. האבן די בני ישיבה געמיינט, ער וויל זאגן אזוי, ביינאכט דארף מען לייענען די מגילה אזוי ווי מיר לייענען עס פון א קלף, בייטאג דארף מען נעמען מסכת מגילה אדורכלערנען די משניות פון דעם זיך אביסל מעיין זיין אין דעם ענין, נישט לייענען די מגילה. און אמר להו רבי ירמי', האט רבי ירמי' מחדש געווען און געזאגט ניין ניין ניין, זאלסטו וויסן לדידי מפרשא לי מיניה דרבי חייא בר אבא, איך האב דאס קלאר באקומען א מימרא, קלאר האב איך דאס געהערט פון רבי חייא בר אבא, דאס מיינט נישט לשנות מיינט נישט צו איבער'חזר'ן, מיינט נישט צו זיך אריינלייגן, זיך פארטיפן, נאר וואס כגון דאמרי אינשי, פארקערט ס'מיינט אזוי ווי מענטשן זאגן, איעבור פרשתא דא כ'וועל איבערגיין די פרשה, ואיתנייה, און שפעטער איך וועל עס נאכאמאל איבערגיין. דאס הייסט צו זאגן, פארקערט, ער וויל ארויסברענגען אז מען דארף עס איבער'חזר'ן די זעלבע זאך ווי דו האסט געמאכט ביינאכט, אזוי ווי א מענטש לערנט עפעס און שפעטער זאגט ווייס איך אז שפעטער נאכאמאל איבערגיין, די זעלבע זאך דא אויכעט, קומט צו קריאת מגילה, מאכסט עס איינמאל ביינאכט, און נאכאמאל איבערגיין די זעלבע זאך אן קיין פירושים, אן קיין משניות'ן, אן קיין פארטיפן, פשוט נאכאמאל ליינען די מגילה אזוי ווי מיר טוען ביינאכט און שפעטער נאכאמאל בייטאג. איתמר נמי ברענגט די גמרא נאך א מקור, אמר רב חלבו אמר עולא ביראה, ביראה איז א נאמען פון א שטאט, עס האט פון דעם געהייסן עולא ביראה, חייב אדם לקרות את המגילה בלילה, א מענטש דארף עס לייענען ביינאכט, לשנותה ביום און נאכאמאל איבער'חזר'ן בייטאג, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, למען יזמרך כבוד, איך וויל דיר ארויסברענגען דעם לויב פונעם אייבערשטן, ווען, דאס מיינט דאך בייטאג, ולא ידום ה' איך וועל נישט זיך שטיל זיין, דאס הייסט אפילו ביינאכט, וועל איך נישט שטיל זיין, ולא ידום ה' אלקי לעולם אודך, זעה איך ווייטער דא די צוויי לשונות, יזמרך כבוד, דאס מיינט די טאג, און שפעטער האסטו לא ידום, אפילו ביינאכט ווען עס וואלט געדארפט זיין שטיל, ניין ולא ידום, זעה איך די צוויי קריאות, און וואס זאג איך דארטן? פארקערט, למען יזמרך, ס'הייסט איך וויל לויבן, איך וויל דאנקען דעם אייבערשטן. ווי אזוי לויב איך און ווי אזוי דאנק איך דעם אייבערשטן אויף פורים? דורך דעם וואס איך ליין די מגילה, דורך דעם וואס איך דערמאן די ניסים, דורך דעם וואס איך ברענג ארויס דעם שבח פונעם אייבערשטן, ווי מען זעט ווי די כלל ישראל איז געווען אין אזא צרה, און האט זיך ארויסגענומען מאפילה לאורה, ממש געטוישט, ונהפוך הוא, דאס איז די גרעסטע נס, דאס איז די גרעסטע יזמרך כבוד וואס א מענטש קען זאגן, און פאר דעם זאגט ער זאלסט וויסן ווען דארף איך דאס טון, סיי ביינאכט און סיי בייטאג.